Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi pay jɛ jek bɛn channel ɛmɛ cu jɛ pɛl ɔ bi subscribe. Kä bi notification ba bi jɛ cu tuany. Kä ɣöö bi ruany tin kɔn ba nuŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Nuer Online kɛ thok nɛɛni ti naath bi kɛ cua liŋi. Lɛr banɛ lat, lɛr mi gua banɛ cu rɛydɛ. Kɛ nhiam banɛ mi lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Car ɛn jiɛn kä Juba, mɛn jiɛn kä Juba kä South Sudan, ɛ wä Bor kiɛ wä kä Bor, kɛ jiɛn ɛ Bor wëë kä Akobo, kä kɛ jiɛn ɛ kä Akobo bɛ wä ni kä Gambɛl, ca jɛ tok. Nɛmɛ jɛ lɛr banɛ kul guic kä banɛ dup tin kɔn jɛ naak kɛ banɛ kɛ guic. Nɛmɛ jɛn gua̱thdan ɛn ca headquarter ca ila thi̱n, ko dee naath dee kɛ ja̱l i̱di kiɛ dee car mɔ dee jɛ tok i̱di. Go̱r kɔn banɛ guic dee banɛ jɛ guic guɔmɛn. Nɛmɛ kɛ kɛn kuak kɔn lɛ naak kɛ kiɛ tin kɔn lat kɛ car kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan, kä Gadiaŋ. Go̱r jɛn gua̱a̱rdan in ca car mɔ ca gua̱a̱rdɛ ca jɛ tok thi̱n lo̱ ba jɛ la̱t thi̱n. Kä ŋäc kɔn ɛn car ɛmɛ mi la̱t jɛ mɛ, ŋu kɛ guäth kiɛn bɛ jalɔni, kɛn guäth tɔ kɛn bi kɔn kul guic ti nɛmɛ jɛn Gadiaŋ. Ŋäc kɔn ɛ kɛn ti nyuɔth ni jɛ kɛn ti tini kɛ ɣöö ca car ca jɛ tok, jɛn nyuɔth kɔn gua̱th ɛmɛ. Kɛn dup tin kɔn bi kulɛ jal ki ŋu connection diɛn ca lat ɔ. Ko mi jiɛn duɔ̱ɔ̱r rɛy wec kä ni kä Juba bɛ ben Bor, jiɛn Bor bɛ ben kä Akobo, Akobo bɛ ben kä Gambɛl. A kɔn mini nyuɔth nɛmɛ. Ŋäc kɔn thurɛ nɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ jɛn kubri yɛ ca lat kam Gambɛl kiɛ rɛy wec kä Gambɛla, mɛn jiɛn ɛn wä kui̱cɛ mi kä South Sudan, duŋni ɣöö kuɔlɛ la kubri Jekɔw. Dee yɛn guic ɛn kubri mɛ, jɛn kubri yɛn ca lat, duŋni ɣöö ŋotdɛ nɛmɛ jɛn tɔr mɛn di̱t ɛ kua jɛ lɛ thuk ɛn täämɛ bɛ thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th a beni, ca ŋäc ɛ nɛy bɛ thuɔ̱k ɛ jɛ, duŋni ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ɛn nɛmɛ lat jɛ ko ɛn car ɛ jiɛni mi kua lar ɔ jiɛn Bor, ci kɛ guic ci kɔn guic jɛ tëëkɛ car mi jiɛn Bor, kiɛ mi jiɛn gua̱a̱th mi. Dee kɔn ɛ ŋa̱c Gambɛla tëë gua̱a̱th ɛmɛ, ŋäc kɔn ɛ Gambɛla, kä Gambɛla gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bendu kä Akobo, ti car tekɛ thi̱n, kɛn car tɔn, kɛn kual go̱r ɔ ba tin kɔn tin kiɛ car ran mi na jal kɛ jɛ rɛy wec kä Akobo kɛ jiɛn nath wä na kä Gambɛl, go̱r jɛ ɣöö ti ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ɛ car bɛ cop i̱di, kiɛ bɛ tëëdi, ɛ jɛn ca kulɛ tok ni thɔŋ mi ɔn, ɛn ɣöö bi naath bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö car mɔ ca tok kä cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k bä, ɛn täämɛ kɛ lat daan lat kɛ jɛ. Mi wëë cu thuɔ̱k ɛn car mɔ kɛ bi naath kä Gambɛla, ɛ lo̱ bi naath kä Gambɛla, then bi car ɛn daan lat kɛ, kä ɣöö dee naath wä rɛy wec, kiɛ dee car dee rɛ cop gua̱th daan bi naath thi̱n, kiɛ dee rɛ ben kä Gambɛla gua̱th ɛmɛ, ci car mɔ ca ci cu la lät, kä ɣöö ba ŋa̱c ɣöö car bɛ cop ni kiɛ ɛ gua̱a̱thdiɛn bɛ thuɔ̱k ɛ jɛ mɔ. Kä kɛ nɛy ti kiɛn bɛ benefit dɔni, dee lar ɔ to bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ benefit kiɛ ba mi gɔaa ni jɛn ba jɛ jek. Ɛn car mɔ kual go̱r ba connection dɛ ba jɛ la̱t, kä ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn tin tek ɣöö ti dee kɛn kɛ la̱t kä jɛ bakɛ cu la̱t. Bi ja̱l bä bɛ cu thiak bä lo̱ŋ, cäŋ jiɛn ji̱n wi̱i̱ kɛ rɛy Akobo bä wä Bor, Bor bi jiɛn bä wä kä Juba, bɛ cu thiak ɛlɔ̱ŋ. Bi cua wi̱i̱ ni jɛ kui̱c mi bi ja̱l kɛ thurbil, bi raan jiɛn ɛ Gambɛl bä bɛ jiɛn bä wä ni kui̱c mi, nɔmɔ ɛ kɛl kiɛ lɛr mi gɔaa lo̱ŋ, ko kä mi daanɛ ca tuk, ko dee naath dee kɛn ŋa̱c ɣöö ca car mɔ ca jɛ tuk ɛn tämɛ, ti naar ɛ la̱t, ko ba jɛ thuk, kiɛ ba jɛ la lät. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c kiɛ banɛ jɛ lath cɛri kɔn. Dee kɔn ɛ cu guic gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni, amɛnɛ jɛ zoom, kä jɛn thur nɛmɛ. Ca lɛli Gadiaŋ Akobo Road. Nɛmɛ ɛ Gadiaŋ Akobo Road, dee yɛn guic. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci car ca jɛ tuk kɛ lätni, ca jɛ tuk kɛ lätni, cäŋ cu guic jɛ, dee yɛn guic puɔ̱nydɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ, ca la̱t. Mi lun ɣöö to cɛ thia̱k ɛn car, ca jɛ la̱t gɔaa kä jɛn ɛ car mi di̱t ko, cɛ mi ɛ main road ko dɛr cu cop rɛy wec kä Akobo, kɛ jɛn ɛ kä Akobo, ba jɛ bi yath ni kä kubri Gambela kiɛ mɛn da̱a̱n in ca lat da̱a̱n ku yiër ba rɔ koc ɛlɔ ŋok. Kɛ ca bi lɛ lan i̱ car rɔ̱diɛn i̱ mi ba yiër ba bi ŋok ni jɛ kɛ jɛ bi car bi cu ben kɛ kui̱c mi kɛ kan kan bɛ bi yan ni jɛ kä baro. Bɛ cu cum ni rɛy wec kä Gambela bi nɛy diaal bikɛ cu jal lɔ rɛydɛ. Kual nyuɔ̱th jɛ ɣöö yɛn ɣöö ci car ci latdɛ ca tuɔk thɔŋ mi ben jɛn rɛy wec kä Akobo. Jɛn cia cu nɛn ɔ lo guayɛ lo̱ŋ ɣöö dee na ti kɛ car. Nɛ kɔn ŋuan lɛt kɛn lo̱ŋ kɛ ɣöö dee car mi dee rɛt thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi lo kui̱c jɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi nath bikɛ support kɛ subscription. Jɛn lɛr in di̱i̱t in da̱a̱n go̱r kɔn ɣöö ban liŋɛ jɛn ɣöö car in jɛn kä Juba mɛn bä Bor mɛn jɛn Bor bɛ wä ni kä Akobo kɛ jɛn kä Akobo bɛ ben rɛy wec kä Gambela. Ca jɛ tok jɛn lɛ dan dee kɔn naŋ kɛ wi̱dan kiɛ jɛn lɛ dan dee kɔn ŋa̱c ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ rɛy wec thɔŋ mi kä South Sudan kɛ kui̱ car tin kɔn latkɛ. Lɛ naath ca jɛ tok jathin ni ri kɔn lɛtkɛ jathin mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kä ni rin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal mi ti kɛ car bä mi go̱r dee lath piny bä bi cu comment kiɛ bi duɔr bi gɔr piny video kä gua̱a̱th mɛ. Bi mɛn da̱a̱n guic bi cu gɔr. Bia tekɛ mal ɛn mi ca go̱r ba liŋ kiɛ ca jek ba ja nuŋ kɛ yɛ. Ko kɛ kɛn lɛr mal tin kɔn go̱r kɛ dee ti thin. Banɛ tekɛ mal. Bye bye.